Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Aniŋ ali baadiŋ maa Suleiman Cham, UDP Kunkujaŋ Political Bureau, n na channeloo to miŋ keta YouTube ti. Bii duŋ ŋa kibaaroo miŋ soto ali ye, wo le mu n baadiŋ maa ti, miŋ keta Lansong Konteh, miŋ be Finland, n si a lamoyi a la kibaaroo to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم, Kambiyanoolu, misilimoolu niŋ kiristiyanoolu muumee bee, m be ali kontoŋ na, hani mennu maŋ biliifu feŋ na, m be ali kontoŋ na. Nte le mu Lansong Konteh, ka futa ali ma ka ali kontoŋ. Talaŋ 2 lasita miniti 28, ka bo Brikama Dasilaame jaŋ, ka Kambiyankoolu kontoŋ, ka diinoolu bee kontoŋ, ka diinoolu bee tentu, ka political partiyolu tentu, ka yaamaroo dii i la ko Gambiya mu ntolu le taa ti. Bari ndeysaan, a keta balafaa ti. Adama Barrow la mansakundaa keta balafaa ti. Adama Barrow, i la securitylu maakoyi. Adama Barrow, Gambia poliisoolu maakoyi. Adama Barrow, Gambian Armylu maakoyi. Adama Barrow, Gambia moolu mennu marata security la, i maakoyi. I kana security keebaalu dammaa miira, i ye securitylu miira mennu ye a loŋ i be duuma. Adama, nte Lansong le ka i yaamari. I'm so sad. Siiɲaa fulankaŋ be ɲiŋ security la keeɲaa meŋ ma. Ndeysaan, wo mansakundaa la fault le ti. Ali domoroo dii security la, i konoo ye faa. Ali domoroo dii security la, i konoo ye faa. Ali security la samati dinkiraalu, ali je tanka. Ali security la samati dinkiraalu seneyandi i ye. Ali security, because dulaa te seneyaa la niŋ a maŋ dookuu. Ali Gambia security la dulaalu kaatindi i ye. Ali Gambia security, ali i maakoyi jooraŋolu to, ali i maakoyi motoolu to, ali Gambia. Adama Barrow, n ka diyaamu ite le, n buka diyaamu moo ye de. I ka wuli 100, wuli 50 every day ka meŋ domo. Gambia security bee kafuriŋo ɲoo ma, mennu be saabiisoo la dulaalu to, niŋ a maŋ ke baaraasoolu ti, bari siloolu kaŋ ka taa fo, biriŋ Koyina fo Kartong, biriŋ Koyina fo Barra, i buka a domo tili wo tili, i kiliŋ ka meŋ domo. Adama, balafaa soto, i ye balafaa soto Gambia security le, Adama Barrow. I'm so sad. I'm so sad. Adama ko, i ka miliyoŋolu si ke dii mennu la, wo security le ka i kanta. Adama Barrow, i ka n na bankoo feŋolu bee ɲiŋ ke dii mennu la, ɲiŋ security le ka Gambia kanta. Adama, m balafaata Gambia security le ye. Gambia security niŋ i taa foloo, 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 taa Brikama police stationoo kono baŋ. Te taa Brikama police stationoo kono baŋ. N ko, ɲiŋ security le ka mu jeli, tili wo tili moo wo moo, i ka jelu le domo daasaamoo ti? Adama Barrow, every day, $150,000. Every month, $250,000. I diŋolu, i ye Gambia fili jee, i ye i diŋolu bee koo, i ye i samba Tubaabuduu, i ye i baadiŋolu, i ye businessolu yele i baadiŋolu ye, i ye koridaalu loo i ye, i ye dulaalu dada i ye, i ye Gambia diŋolu fili jee, Gambia security be faa la kenseŋ. Adama, i la wo kuwo very, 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 very unfortunate. Adama Barrow la wo kuwo a ko, I'm so disappointed about Gambia security la maakoyiriŋ ɲaa to. I maŋ baluwo soto a ɲaama, i maŋ taaraŋo meŋ ka taa dookuwo la, i maŋ a soto a ɲaama, i maŋ sabati dulaa kendoo soto la baaraasoolu kono, i maŋ sabati dulaa kendoo soto i la stationolu kono. Kunuŋ n taata Brikama police. N kumboota le. Billahi, wallahi, tallahi. Adama Barrow a ko, n ko, niŋ i maŋ moo koteŋolu miira, n na security le miira. Adama, nte Lansong le ka diyaamu, nte meŋ ko, hani i maŋ nte maakoyi, i ye Gambia diŋolu maakoyi. Adama Barrow, n ko Lansong Konteh ko, i ye Gambia security le maakoyi, a bee le mu, kullu ajmaina security bee. Bari Adama, i ye i diŋolu koyi, i ye i samba Amerika ɲolu to, France ɲolu. I ye i barindiŋolu koyi, i ye i samba. I ye i mamariŋolu sika, i ye i samba. I baadiŋolu ye koridaa saŋ, i ye moto kendoolu saŋ i ye. Security le meŋ be ntolu kantoo la, wolu maŋ safe le faŋ. Security le maŋ kanta. Because niŋ i ye a moyi security be kanta la, a jooraŋo le soto. A maŋ laa dulaa kendoo soto. A maŋ sii dulaa kendoo soto, sanjoo be ke la. Security la buŋ kono, jio ka duŋ jee. Te taa Brikama stationoo kono juubee. A ka faa le, niŋ i bi taa jee, i ka bula jio kono fo kumbaliŋo to. Aduŋ sika dulaa koteŋolu bee be wo le ɲaama. The whole Brikama police station, a bee be teŋ ne, saana te taa Brikama la station baa to. Adama ko a ye diŋolu koo le, biriŋ koo te kalindi la jaŋ, Sidi Njaay niŋ Fabakary Tombong Jatta koo te kali la jaŋ. I maŋ Gambia diŋ kote miira. I ye motoolu saŋ, ŋa motoolu je diŋolu bulu. Bari a be seyindi la le. Niŋ a maŋ seyindi duniyaa to, alikiyaama a be seyindi la le. Adama Barrow a ko a. Adama, Gambiyankoolu miira, m bataata i ye. Adama Barrow a ko a, Fabakary Tombong Jatta meŋ koo te ke la feŋ ti, Sidi Njaay koo te ke la feŋ ti, Mambury Njaay ɲolu koo te ke la feŋ ti, i ye ke dookuu la, i ye dookuwo ke, na kodoo taa fo naata labaŋ i ye samba ECOWAS. Je, Mama Tangara ɲolu meŋ koo te ke la feŋ ti, Sidi Njaay ɲolu, Lamini Kuyini Jambe ɲolu, Njoku Ba ɲolu, Ala Sise ɲolu, Usumana Sow ɲolu, i ye wolu bee kanta, i ye feŋ kendoo sika, i ye na security fili jee. Gambia security la ko a, I'm so sad, I'm so sorry for you people. Adama Barrow a ko a, Lansong Konteh ko, i ye hakiloo tambindi baake. Ite Adama Barrow, i ye Gambia security fili jee, i maŋ i maakoyi, i maŋ Gambia diŋ maakoyi, Gambia daa wo daa niŋ i futata jee bii, i ka balafee faŋo ye ne. Ali ka nte neŋ, nte la wo fo. Moolu ka n kumandi jaŋ ka a fo n ye ka meŋ fo kana a fo, niŋ n maŋ a fo Ala maŋ a faa. Adama Barrow ye meŋ noo a kenna. Gambiyankoolu a ko a, ali wuli ali la bankoo kaŋ, ali ye dookuwo ke, ɲiŋ Adama te ali maakoyi la, a te bankoo samba la. Adama Barrow, biriŋ Sidi Njaay ɲolu ka ate kali la jaŋ, a diŋo ɲiŋ ka a samba America. A ka naa loo a ka a fo ntolu ye ŋa n diŋo sacrifice. Ite ye i diŋ ne sacrifice. Ite ye muŋ ne ke i la karte fayoo to? Burawo te ite bulu, ntolu le ye kodoo dii i la. Niŋ i ye kartoo fayi, hani i ye i la patiyo loo, doesn't matter. But think about Gambians. Think about Gambians. It's not for me. Think about Gambians. I ye i baari musoolu, i ye motoolu saŋ i ye. I ye supermarketoolu yele i ye. I ye feŋolu bee yele i ye. I ye dulaalu samba i ye. Alikiyaama i be a seyindi la, wallahi, billahi, tallahi, nallahi. Security, ali bataa meŋ be ɲiŋ na. Kunuŋ m be siiriŋ m be security la domoroo juubee la. Ŋa a miira a ye moo 10 niŋ feŋ sii le, mbuuru jaaroo be moro moro niŋ ka newspaper kotoo kono. I be a moro moro la, i be i kuŋo wulindi la, jiikandoo faŋo te jee. Gambia security lu. N nana ka tara dulaa fanaŋ to, n taata missionolu la jee, security ye buusoo, i ye nylon buusoo, i ye bo mbuuroo fara, i ye a bula wolu kono, i be a talaa la i teema. Nte Lansong Konteh ɲaa le ye a je. Fo Adama Barrow, Gambia security ɲanta baluu la wo le ɲaama baŋ? Ite ye i diŋolu tanka, i ye i baari musoolu tanka, i ye i baadiŋolu tanka, i ye i dokoolu tanka. Je, i dokoolu be motoo faliŋ na, i la musoolu be motoolu faliŋ na, i diŋolu be motoo faliŋ na. Adama, Gambia diŋolu maŋ domoroo faŋo soto noo, konoo ye faa. Gambia la lopitaanoolu, boori te jee, jii te jee, kuraŋ te jee. Gambia bankoo diŋolu mankita jiyo le, mankita kuraŋo le, mankita feŋo bee la. Aduŋ wolu all are available to get in the Gambia. Wo si soto noo ɲiŋ Gambia la, bari i ye i koo dii, baawo ite be State House, i la dimbaalu be daawodandi, i ye doolu janjandi, bari n kalita Ala la, nte Lansong Konteh, wuloolu meŋ ka loo ko nte ka i tooɲee le, wolu le mu naafiki diŋolu ti. Adama Barrow a ko, fo ɲiŋ Gambia security meŋ ka taama i siŋo la, i ka tara ɲiŋ jiyo kono, i ka tara ɲiŋ siifaa la, fo wolu maŋ lafi la protestoo soto la baŋ, fo wolu maŋ ɲaŋ na motoo soto la baŋ, fo wolu maŋ ɲaŋ na, hani kuraŋo ka manki i bulu. Ali kana, ali ka a fo nte ye ka Adama Barrow tooɲee, Adama Barrow tooɲewo meŋ ke nte la, moo le wo ke nte la. Nte niŋ Adama Barrow meŋ fo biriŋ m be campaign la a ye. Nte ŋa meŋ ke Adama Barrow ye. Adama Barrow naata a be motoolu saŋ na millions. Adama miŋ naa Gambia, 500,000 te a la account kono. Niŋ i ye a je jee, moolu le ye a maakoyi, i ye a ke jee puru a si karte fayoo conduct noo, saabu ko Adama Barrow ye, i ka meŋ joo, i ye a joo. Ntolu le ye a la kodoolu joo. Diaspora, ntolu le ye a la, niŋ i be loo la karte fayoo la, i ka kodoo meŋ joo, ntolu le ye a joo. A la deposit, ntolu le ye a joo. I kana loo ka ntolu le neŋ. Bari a luŋo be sii la. I ka loo, i ko constitution o be ke la itelu taa ti. Bari wo maŋ dewu de. Bari security mennu be kantoo la, Adama Barrow, i miira baŋ? Gambia security, n ka diyaamu atolu le ko ali tolu mennu kandeŋ. Niŋ i ko ali ye taa, ali ye taa moolu nooma, ali ye ɲapi ka, ali ye buute, ali ye libaŋ, konkoo be ali faa la, koleyaa jawoo be ali faa la. Niŋ i ye a je moolu buka soŋ ka ali samba motoo la, ali ka tilimbaliyaa meŋ ke individualolu la. Niŋ wolu be i la protest la, ali ye taa ali be lipaŋ lipaŋ. Moto te atolu bulu, foolee suu te ali bulu, taamaraŋ te ali bulu, domori kendoo ali buka, m be looriŋ m be security jiibee la kunuŋ. Fo ɲaa jee faata ɲaa kono. Meŋ ye i miira ka bo Karisulla, Brikama saata wo la highway, ka taa kaaraasoo kono, i ka kurutoo selendi fo kumbaliŋo to. Fo wo mu area council la dookuwo le ti? Fo Brikama police stationoo kono mu area council la dookuwo le ti baŋ? Fo ɲiŋ siloolu meŋ be tiɲaariŋ, area council le ɲanta wo dadaa la? Area council marata naamoolu niŋ dulaalu ka i kilindi i ye fita. Bari ka dinkoolu saariŋ, wo mu mansakundaa la dookuwo le ti, wo mu duniyaa bee mansakundaa le ka wo ke. Bari Adama, a baraka baake. Bari m be meŋ fo la i ye, Adama ko a, koto Gambia security force i ye i juubee baŋ. Adama Barrow, m be diyaamu la Gambia security la. I ye i diŋo sika n koto jaŋ ne, biriŋ i ko ite Kanje le jaŋ. I la safety niŋ i diŋo la safety. I ye a sika, i ye a samba America. I ye moto kendoolu saŋ millions of dollar, millions of dollars car, i ye a saŋ i diŋolu ye. Bari Adama Barrow, n kalita Ala julu jalali wal kirami, inna batsha rabbika la shadidun. Adama, i be a loŋ na Ala le mu mansoo ti. Fa'alun lima yurid. Nte maŋ hakkoo tu i ye, nte n hakkoo tu la i ye duniyaa to aniŋ alikiyaama niŋ n na dimbaalu bee. Alamaa Gambia sawoo ye loo ma. Mennu ka a fo i ye taa la n nooma, m be Brikama le bii fanaŋ. Haa, mennu ka a fo i ye taa la n Sonko nooma, m be Brikama le bii fanaŋ. Bari wolu maŋ a loŋ ka meŋ ke, i maŋ i kalaŋo loŋ. Nte ŋa n kalaŋo loŋ ne, nte mamayaa ke Gambia, I proud myself. I born in Kiyantankulari. I grow in Ñoomi Lameŋ. I travel in this world. I have ever never go to school in the Gambia, but I travel a lot. I see a lot. I do a lot in better things. Biriŋ ŋa taamoo dati 1973, waatoo m be sanji 19. 1973, m be sanji 19. Wo niŋ bii teema m be taamoo la. Moo te a fo la i ye duniyaa kono, i lamuta le i ye a soro ko a ye kuruyaa le. N maŋ daa bula diili kono, m buka bula diili kono. Clear things, n ka wo dookuwo le ke, ŋa dookuwo ke, niŋ i maŋ jo ŋa i tu Ala bulu. Aduŋ moo wo moo maŋ nte la kodoo je, wo bulata a maa siiboo kono le. Biriŋ i ye a tapale m bulu le, i ye semboo le use n kaŋ, a diyaata i ye ɲaameŋ i ye a ke, n ka i danka le, n ka a fo Ala ye n na wuloo, i suusundi kaŋ i ye i ci i ye i bee faa. Bari mennu ka a fo Adama Barrow taa la n Sonko, n ka i arrest. Ka a fo la n Sonko, n ka i, Adama Barrow la moolu ye taa la n Sonko, n ka i arrest, nte be jaŋ ne, nte te taa. Niŋ Adama ye nte bula, a ye nte muta, nte nte moo labaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la duniyaa kono. Adama Barrow, naa n nooma, i la moolu kii naŋ i ye n muta, ko n ko niŋ i ye meŋ fo ma wo le ke, n duŋ be a fo la fo ŋa faa. Hani i te jee, n ka Yaya Jammeh taa fo ɲaameŋ, Yaya Jammeh ko, moo morondi ye ate too fo, fo moolu ka a fo a ye Boy Jola, moolu ka kumoo bee fo a ye. Bari Adama Barrow, Yaya Jammeh le, i maŋ kawandi wo la. Wallahi, Adama Barrow ɲanta kawandi la le. Yaya Jammeh sanji 8, a be Equatorial Guinée. Burawo te a bulu, deremoo te a bulu. I ko ka meŋ maabo, wo be fo la a bee la. I ko ka bori meŋ na, a bee be joloŋ na i ma. Nte le ka a fo i ye. Nte le faa mu Kanjura ti. N baa mu Sadio niŋ Jaay ti, wo musu betoo, meŋ niŋ kaloo ka a neŋ. I bee be taa je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari m maŋ a fo Kanjura Sonko, m maŋ a fo n kee Misise, m maŋ a fo Sadio niŋ Jaay. Aduŋ m maŋ a fo Kiyantankulari, m maŋ a fo Ɲoomi Lameŋ. M maŋ a fo Ɲoomi, m maŋ a fo Kiyaŋ. N ko Gambia, niŋ a kuyaata meŋ ye, i ye i ɲaa kesoo neewuŋ, i ye i tulubutoo soroŋ, nte le ka a fo. N ka a fo yaa Adama Barrow le ye. A ye meŋ ke n na, m be a danka la fo Ala sinsawuloo, a kana faa de. A la mansayaa ye baŋ, hani niŋ a maŋ ke nte ɲaa la, a be ke la Gambia diŋ kendoolu ɲaa la. Gambia diŋ kendoolu, ali wuli ali ye ali la bankoo dookuu. Adama le ye ali koŋ, biriŋ i ka ate kalla a diŋolu bee ko a taata. Biriŋ a naata a ye Fabakary Tombong Jatta niŋ Seedy Njie taa. Mennu ye a loŋ tulu naata baaneŋ. A baraka baake Lamin Silla New York. Thank you very much. Thank you very much. Aji Suwane, i niŋ baara baake, Julaba Kamara, i niŋ baara baake. I niŋ baara baake, Lamini Sadamu Saɲaŋ, Aja Mama Sonko, Meta, aniŋ n baadiŋolu muumee bee. Haa. Gambia diŋolu muumee bee, Keba Sabali Helsinki, Bob Touré Helsinki, Ba Seku Wake Helsinki, Wandifa Kaɲi Helsinki, Ala Jaabi Helsinki, Mba Yaay Siise Helsinki, Fatumata Jeyte Kaba Helsinki, Mami Bajo Helsinki, Sali Jambe Helsinki, Sali Sumayla Bojang Helsinki, Sumayla Bojang Helsinki, Danjam Fati Helsinki. Sekuba Drame, Jara Kanikunda, Modu Jobu, Jara Jinoye, aniŋ Gambia diŋolu bee, nte le mu Lansonko N kee ti. I ka nte le baaneŋ, a kana ali dimi de. M baa le futuuta i baaɲolu ti, nte le barakata i ti, m faa le barakata i faaɲolu ti, nte le n soofaa itolu bee ti, nte le n Gambia, nte ŋa meŋ ke Gambia ye faaɲolu faŋo maŋ a ke saani i baaɲolu. Bari i ka m baaneŋ, m maŋ baa too fo n ko ŋa Gambia dookuu. Adama ko a, meŋ i ka a fo i ye Lansonko ɲee muta, m be baluuriŋ jaŋ ne de. Ite nte moo labaŋo ti, aduŋ ite nte moo foloo ti. Aduŋ tooɲaa be loo la Adama. Kul jaa al haqqu, i jaa akal baatilu wa inna baatila kaana zahuuqa. Faniyaa be boyi la. N naata le ka ali kontoŋ, bii araba luŋ baa la, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya ye, Alamaa Ala ye n sutura. Lamini Jeyte, Busumbala political bureau, m bariŋ Kemo Siise, Farato bureau, Kemo Siise, i niŋ baara baake. Hadi Demba, i niŋ baara baake Finland, ali niŋ baara baake, Gambiya diŋolu, ali niŋ baara baake. Fatou Seen Sabally, i niŋ baara baake. Fatou Seen Sabally, ali niŋ baara. Hadi Demba, ali niŋ baara, aniŋ Gambiya diŋolu bee. I niŋ baara baake. Yusufa Caam, i niŋ baara baake. Yusufa Caam Angleterre, i niŋ baara baake. Yusufa Caam, i niŋ baara baake. Suleymani Caam, Kunkujaŋ Keeta political bureau, i niŋ baara baake. Yusufa Caam, youth leaders in Sabiji, ali niŋ baara baake. Kobiriŋ Koyina fo Kartong, Gambia poliisoolu, Gambia securitylu, Gambia moolu mennu ye a loŋ ko moolu ka bori ali le, taa ali bulandi ali la motoo la, ye ali bali jooraŋolu la, ye a bali feŋ wo feŋ na. Adama Barrow ka a kunkiliŋo niŋ a la family le miira. Aduŋ m be a fo la ɲiŋ kodoo meŋ ka kafu ɲoo ma, hani deremoo niŋ i bota Gambia i te a domo la. Gambia le be bono la. I maŋ a Yaya Jammeh ye kodoolu samba Yugoslavia, a ye koodaalu saŋ. M foota i bee la, a te hayinaŋ buŋ jawoo to, a te finti la fo niŋ a ye a la buŋ jawoo laa, a ye a baŋ. Niŋ i ye a soroŋ, i ye a kiitindi, a be a baŋ na. M be Gambiyanoolu kontoŋ na, m be Umar Keba Mas kontoŋ na Amerika. M be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, m be Gambiya youthsoolu kontoŋ na. Gambiya fondinkewolu, ali niŋ baara. Gambiya fondinkewolu, ali niŋ baara. Gambiya fondinkewolu, Ɲoomi Lameŋ, ali niŋ baara. Siidu Daabo, ali niŋ baara baake. M faamaa Moodu in America, Lamin Sadam Saɲaŋ, i niŋ baara baake. N dookee, i niŋ baara baake. Lamin, ali niŋ baara Gambiyanoolu. Nte le mu Lansoŋko Kee ti. Haa, nte faa mu Kanjura Soŋo ti, m baa mu Saajo niŋ Jaay niŋ Kene. Bari Adama meŋ i ka a fo i ye Tammuta, wo border cross diŋolu, wo yantaŋ diŋolu, mennu ka naa loo, i maŋ i faaɲolu yaa noo dadaa, i maŋ i baaɲolu yaa dadaa, i ko ka naa loo Gambiya, i borita naŋ tantaŋo ye mennu sii Gambiya, aniŋ feeyaa, i ko i ye naa i ye m muta. N fele jaŋ. M mutoo te m mali la de, because Fabakary Tombong Jatta biriŋ wo kuwo te ke la feŋ ti, Mamadu Tankara kuwo te ke la feŋ ti, Usumana Sow kuwo te ke la feŋ ti, Alhaji Ceesay kuwo te ke la feŋ ti, Bakary Badjie koni, wolu ye meŋ bee fo, Sumaila Ceesay ɲolu ye meŋ fo, Demba Sabally ɲolu ye meŋ fo, i ye wolu sindi bee ɲaato, nte ka naa n na Gambiya diyaa fo. Lamini Kuyini Jambe ɲolu ye meŋ fo. I ko nte ka, niŋ i ye a je nte maŋ diyaamu, n faata le Adama. M be taamoo dati la waatoo maŋ taa hani primary school o to, hani i maŋ taa nursery school o to. Bari ŋa wo bee ke fo i ye ne bii. M maŋ suula dalasoo la Gambiya, ali ye m maakoyi a la. Ali kana nte maakoyi feŋ na, Ala be nte maakoyi la le. Niŋ n lafita saayiŋ, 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 ɲiŋ wuraara m be n na tiketoo okay la, m bi taa Gambiya. Niŋ a diyaata n ye, saama m bi taa laa la Amerika. Niŋ a diyaata n ye, saama m bi taa laa la New York kono. Haa, bari hani ŋa jaŋ ne kanu wolu bee ti. Aduŋ ŋa Adama Barrow le kanu ka tambi moo bee la. Bari niŋ i be moo jawoo ɲiniŋ na, Gambiyankoolu la moo jawoo, i be moo la moo fisiriwaloo ɲiniŋ na, i be moo la moo ɲiniŋ na meŋ ye a loŋ ko Angale tubaaboo ko di, if you want to see people greedy like Adama Barrow, you cannot see more than Adama Barrow. Haa, moo meŋ ka hadume ka tambi Adama Barrow la, wo maŋ tara Gambiya. Bari Alamaa Ala ye Gambiya kana. A ye meŋ miira wo te ke la Gambiya la de. Wo be ke la ate la, ali batu ŋa jiindiŋ miŋ, n konoo kono kandita. M be m baariŋ musoo kontoŋ na baake, Maatuwa Daraame. Ala mee siima a la. Maatuwa, Ala mee siima i niŋ dimbaalu bee, Joolaa Fadera m be i kontoŋ na Amerika kono. M be Tankulaa diŋolu bee kontoŋ na. Njaay Manankasi m be i kontoŋ na. Nte le mu Lansoŋko Kee ti. Mr. Mbodji m be i kontoŋ na. M be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, ndeysaan. Adama ye Gambiya fili jee, a be tiɲaa la. Adama ye ka kodoo meŋ kafu ɲoo ma, Gambiya dookuwo la. Adama ye ka kodoo moolu ka nene. Adama niŋ i taata Brikama saatewo kono, kunuŋ m be Brikama saatewo kono, ali Gambiyanoolu ɲininkaa. Kunuŋ m be Brikama, kunuŋ m murumunta Brikama saatewo kono le. Ŋa marsewo murumun na fo ŋa a beŋ, ali moolu ɲininkaa. Allahu akbar, nte Lansoŋko Kee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nte ŋa waa so n faa ye ne waa. Ŋa kuluŋo jaŋ n faa ye ne. Ŋa jalafayoo ke n faa ye ne. Ŋa dookuwo bee ke n faa ye ne aniŋ n baamaa niŋ n dookuwolu, n naata n faa ye, n taata duniyaa kono. Niŋ i ko moo meŋ ye bii, Lansonko N K be tara siiriŋ duniyaa arijana, a maŋ faa foloo, a be jaakali la le. Bari wo mu fa'alu lima yuridu. A diyaata Ala ye ɲaameŋ, a ka a ke wo le ɲaama. Ali tankulaalu be ɲininkaa n ka meŋ fo. Fo n ka kuma, fo n ka politiki kumoo le fo baŋ, fo n ka faniyaa le fo, fo n ka tooɲaa le fo? Ali tankulaalu be ɲininkaa. Ali ye taa ɲoomi lameŋ, ali ye ɲininkaa. Nte maŋ baluu wandi tara la, ŋa n baluu n taroolu la. Jul jalali wal ikram. Ŋa n baluu n taroolu la, ŋa taamoo ke, hani bii nte faata n maŋ nimisa. Hani n kuuranta le n buka taama noo, Ala ye n faa n maŋ nimisa. Sanji 51 bii n be taamoo la. 52 years n be taamoo la. 1973 ŋa taamoo dati. Bii n be 2024 le kono. Wo 73 years o bee, siiɲaa saba le moolu loota n kunto ko n ye, i be ɲaadii. 1981, aniŋ 2018, aniŋ 2021. Ka loo n kunto ka a fo n ye i be ɲaadii, a maŋ ke, bari n kuŋo le ka n dimi, hani. Bari ŋa Ala tentu wo la, meŋ niŋ faata wo le fisaata nte ti, i la waatoo le siita. Bari Adama, n be tooɲaa le fo la i ye, niŋ ŋa tara n faata, hani a kuniyaata ko dimbaa keɲeboo na ye a laŋ kaŋ. Bari i ka a fo n ye ne ko, a maŋ a fo kumoo loŋ, a daa siyaata le, a keta teŋ. Adama, nte ŋa n fo kumoo loŋ ne. Nte ŋa meŋ ke i ye, niŋ i ye meŋ fo, wo maŋ wo le timmandi. N niŋ i la diyaamu labaŋ ko i ye Adama Gambia ke kiliŋo ti. Wo le ne ye n buloo ko. I hakiloo be a kaŋ. Alamaa Ala ye Gambia kana. Poliisoolu, n be duwaa la ali ye. Adama buka ali miira de. Gambia poliisoolu, Gambia securitylu, ali si ali hakiloo ɲiŋ kaŋ moolu te ali samba la i la motoo la. Because kodoo be jee le, Adama ka a dii moolu la, a ka a dii a baadiŋolu la. I be businessoo la daa wo daa, ɲara businessoo la. Ka koridaari saŋ, ka a ke luwaasoolu ti. Gambia, Adama le mu president foloo ti, meŋ ka luwaasoo daa lafaa duniyaa kono. President foloo foloo ka bankoo la luwaasoo daa lafaa a la company. Adama, Gambia security miira. Gambia security miira. Sidi Touré. Sidi Touré a ko a. Sidi Touré a ko a. I ka meŋ domo la office o kono soomandee te ye a loŋ. Security mennu ka taa dookuwo la, ka taa patroloo la, i buka motoo faŋo soto. I ka bori le ka maabo niŋ maakaŋo doolu kumata. Wo nte security la maloo ti, wo mansakundaa la central government na maloo le mu. Adama Barrow niŋ Inspector General, aniŋ Commander in Chief Gambia Police, Gambia Army Commander in Chief, Gambia security le be ali bulu. Ali ye konkoo fili, konkoo be faa la. N ko n be siiriŋ ŋa a je, i be domoroo talaa la Gambia security le teema fo n kumboota. Niŋ Ala teema aniŋ kiilaa. Wo le mu siiɲaa fulanjaŋo ti, n ka loo Gambia security la domoroo kunto. Mbuutu jaaroo niŋ kayiti jamboo, mbuutu jaaroo ye a moromoro kayitoo kono, i be a ɲimi la fo i la dendiŋolu ka funku la. I la stationolu kono be faariŋ jee la. I ka lufa stationo kono, taa Brikama police station. Gambia la Brikama police, a taa jee juubee baŋ. Adama, fo ɲiŋ poliisoolu maŋ ke moo ti baŋ? Bari niŋ i ko wolu fanaŋ la moo jaalata Gambiyanoolu buutee. Ala maŋ sawoo loo, Ala maŋ, wala ɲiŋ mu punishment le ti. Ala baraka baake, n naata le ka futa ali ma, ka n baadiŋolu kontoŋ, ka n teeroolu kontoŋ, ka duniyaa moolu kontoŋ, Fiŋilaani koolaalu bee muumee, Amerika, Seeku Seedi Lee, aniŋ n barindiŋo Kadi Njaay, aniŋ Gambiya diŋolu meŋ be daa wo daa, biriŋ koyi na fo kaatoŋ, n na diyaamoo maŋ jamfa, n naata le ka ɲiŋ fo ali ye doroŋ, ŋa taa. Ala baraka baake, Ala baraka baake, Gambiyanoolu, Ala baraka.